saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya, nĩ syavika saa 3:30 saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ĩseo ya kũkwata vilingi wa maũvoo, vala tũkũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkie Ũkambanĩ kwitũ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. No ũneene naitũ ũkatũnenga woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema na Teresia Mwende nũkũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa Makueni Dan Maanzo nĩwakũlya koti wa mauta ũthee nĩ kenda thooa wamo ũvikĩke nĩ mwene nthĩ. Maovisa ma ũiiti ala makomete measya maikwenda kũthooew'a wia, maandamano me nthĩnĩ wa mĩao na nĩmekũendeea. Mũtetei wa mwene nthĩ Makueni Willy Malile kũtũla mũtĩ mbunge ya Makueni kwa ũvalũku nthĩnĩ wa kũkunĩkĩla silikalĩ. Mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma ũteti Karisa Nzai nĩwakũlya ndongoi kũkwatana nĩ kenda mwene nthĩ atetheke. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mũno mũsyaĩĩsya, tũkũmanyĩthye twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti. Ve na vata silikalĩ ĩkaola koti wa mauta kuma kĩlungu kya 16 na kũũtũnga vala waĩ kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mauta nĩmatheea kuma vala maĩ. Ũũ nĩ ũneeni wa seneta wa kaunti ya Makueni Dan Gitonga Maanzo, ũla waweta kana kũtheea kwa mauta kumana na itumi sya kĩ-nthĩ syonthe, na ĩngĩ kwĩthĩwa silingi wa nthĩ ya Kenya wĩkavĩĩe mũno nthĩnĩ wa soko ya nthĩ syonthe. Kavindanĩ kau, ĩngĩ Maanzo nĩwenda volisi ĩnenge matakĩtalĩ ũthasyo wa kũtwaĩsya maandamano mateũmathanga na isasi, vala wenda silikalĩ ĩkwatene na matakĩtalĩ kũmina mũkomo ũla ũendee. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Kwĩanana na Seneta Maanzo nĩ kana ona kũtw'ĩka mauta nĩmatheeie, ve na vata silikalĩ ũkavetanga koti wĩ 16 ĩũlũ wa ĩana wa mauta na kũũtũnga 8 ĩũlũ wa ĩana, ũndũ ũla waweta kana wĩtetheesya vei wa mauta ndũkambate kwa mũno ĩla kwĩtha kwĩna maũvĩndũku ala matonya kũũthotheea vei ũũ kwambata. Ndongoi ĩĩ nĩyatinĩa kwĩkinyĩa kwa silingi wa Kenya katĩ wa ilovia sya nthĩ ta ndola, vamwe na kũtheea kwa mauta nthĩ yonthe, itumi ila waweta nĩ imwe itumie kũkũsĩĩwa ũalyũku ũla wĩthĩiwe wa vei wa mauta. Lakini matheete nũndũ thooa wa mauta ũtheete nthĩ yonthe, na tena ũkatheea mũno vyũ. Nasye kana thooa wa mauta pia, silingi ya Kenya nĩ mbongeleku mũno, na ndola ĩkatheea ndunianĩ, na twĩthĩĩtwe tũiũa mauta aa kwĩsĩla kĩu. Na ndyasya kingĩ kĩla kĩkĩkĩte, Ngai nũtethetye mũno kũkethwa na mbua, kwoou tũikũa lĩu ũndũ tũnaũaa navu mbeange, na tũkaasya ndola mũno. Kĩla kĩseo yu nĩ kana serikali ethwa nĩkwenda ũtethya mwene nthĩ na kenda ngalama ĩthee, no mbaka maole ĩla 8 yongelekile, maume kuma 16 masyoke 8 vala koti wa mauta watũaa. Lakini ethwa bado koti wa mauta wĩ ĩũlũ, saa syonthe ndĩ vaila mauta matongeleka ĩngĩ, bora koti wĩ ĩũlũ. Maanzo tau nĩwatinĩa mũkomo wa matakĩtalĩ na kũweta kana matakĩtalĩ nĩmetĩkĩlĩtw'e kĩ-mĩao kũandamana, akĩtũla mũtĩ volisi kwa kũtũmĩa vinya mwingĩ kwa matakĩtalĩ ala manaandamanĩte. Nĩwenda volisi inenge mwanya matakĩtalĩ vate kũmavingũĩa mwaki kana kũmomĩsya, kwoou akĩkũlya silikalĩ kwĩkala nthĩ na ũtongoi wa matakĩtalĩ na kũmantha ũsũngĩo wa mĩtũkĩ ĩũlũ wa mũkomo ũla ũendeeye. Nasye ĩũlũ wa matakĩtalĩ, matakĩtalĩ maitonya kwĩwa nĩ volisi maikaandamane. Katiba ka Kenya kĩlungu kya 37 nĩketĩkĩlĩtye matakĩtalĩ kũandamana, na nĩmetĩkĩlĩtw'e kũka mbunge, kũka kũkũna kelele vau na kũkũlya haki yoo. Na kĩla ngũkũlya, serikali nĩeke kũmya ngoo ta Valao, ĩmanenge o kĩndũ, ĩmongele kĩndũ, metĩkĩlane kĩndũ kĩ katĩkatĩ. Wĩthĩe ndakĩtalĩ ndanaũmĩa, na serikali ndĩnaũmĩa, na ene nthĩ mainaũmĩa. Nũndũ ĩla matakĩtalĩ maendee na kũkita, nao maendee na kũũmĩa, na andũ maendee na kũũmĩa. Na kwondũ wou, nĩmanakũnĩte ndakĩtalĩ ũmwe kĩsasi, na kwa vaati ndanekw'a navoa, na nĩmakũlya maikakũne matakĩtalĩ kĩsasi ĩngĩ. Matakĩtalĩ nĩmetĩkĩlĩtw'e kũka mateũvinga nzĩa, na makoka kwĩkala vau mbunge, na maketya haki yoo, na serikali yĩyũmbany'e kũĩva matakĩtalĩ, nũndũ ona vai matakĩtalĩ angĩ moneka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũsonga na mbee, mwene mũsyaĩĩsya, ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya ũiiti ila syĩ mĩkomonĩ nĩsyathingĩlĩĩla iyĩtelemwe nĩ silikalĩ nĩ kana kũũngamya mĩkomo yoo. Nĩsyaweta nimũsikatĩte kotinĩ mũnene wa volisi Japhet Koome kwa kũinyaĩĩkĩsya matakĩtalĩ wia nĩ kana maikatwaĩĩsye mĩatĩanĩo malelũnĩ. Vala ĩngĩ syakany'a silikalĩ yĩekane na matĩsya kwa maovisa ala matesyoka mawĩanĩ maiweta kana mĩkomo yoo nĩmĩtĩkĩlye nĩ mĩao. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũnene wa volisi Japhet Koome kũmatha ĩvinda yũmũ ĩla me maandamanonĩ, matakĩtalĩ o ũndũ ũmwe na maovisa angĩ ma ũiiti ala me mĩkomonĩ, yu ngwatanĩo sya maovisa aa ma ũiiti, KMPDU ya matakĩtalĩ vamwe na ngwatanĩo ingĩ ta KUCO, nĩmaweta nĩmamũsikatĩte kotinĩ Koome, maiweta aendete ũvathũkanu na mĩao kũsiĩĩa ũthasyo woo wa kũtwaĩĩsya maandamano. We are not going to relent. Specifically, the AG statement, which is actually following up a statement by the Kindiki last week, which they are trying to intimidate and cower us that we should not go for protest. We are saying we are not contemners of any court order, and we have not breached any constitution, I mean, article on the constitution. If there is any, they will have mentioned. So stop fabricating and sending information that are lies. Kwĩanana na ngwatanĩo ĩĩ nĩ kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtata kũmavindĩthya maũngamye mĩkomo yoo kya vinya, kĩndũ kĩla kĩteĩsa kwĩtĩkĩlwa vala malũmĩlĩĩlya no nginya silikalĩ yĩkale nthĩ na maovisaa ma ũiiti na kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ii syonthe kũkony'a ũndũ wa kũũngamya mĩkomo ĩĩ na ũndũ maũnungunĩsyo moo meũthĩnĩkĩwa. CS Labour is being insincere because she put up a conciliatory committee that invited us last week on Thursday. The governor has never appeared. So basically, who is on strike here? Government. Government. It's the government that is on strike. We are ready and willing to come to the table even now, but the government is just lying to Kenyans. And as KMPDU, as all the unions, we have said that there's no amount of threats, no amount of victimizations or intimidation that will make us suspend this particular strike. We will have to sit and have a return to work agreement that actually spells out protections of the collective bargaining agreement that was signed. There is no any other way out of it. I think what we are saying is that everything that we have presented to the government in our strike notice are all of them achievable, and in any case, one way or the other, they are in their own blueprints. Koome anawetie kana maandamanonĩ aa matakĩtalĩ methĩĩtwe maivalany'a sekta ya ũkui malelũnĩ kumanwa na kũkoma malelũnĩ o ũndũ ũmwe na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũkui. So we will not relent. We will not relent. We will be on the streets. If there's any law against vuvuzelas and whistles, we need to be ready for. And we need to take it to court, not just writing statements. Mũkomo wa matakĩtalĩ kwa oyu nũminĩte mwai ũmwe na no ũendeeye. Vala maweta matĩsya ma silikalĩ kũvuta ndakĩtalĩ sya maũvundĩsyo, yaani doctor interns, na kũandĩka angĩ maitonyeka, na mũkomo nũkũendeea. They may fire all of us as they have alluded. They may kill all of us, they may try to sack all of us, but we keep on saying that there's nothing other than negotiation that will make it possible to suspend these strikes. It is important that for these strikes to end, there has to be priority for health workers. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ovisa mũnene ũla ũũngamĩte ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o, Head of Governor's Delivery Unit, Justus Kiteng'ũ, easya kana mĩthũkũmĩle ya silikalĩ sya mũtiũko nĩvatonyeka ĩkethĩwa ĩivĩngĩĩswa nĩ kwambata kwa ngalama ya ndĩvi sya athũkũmi kumana na ũthũkũmi kwĩthĩwa ũyendeka kwĩthĩwa wĩ mwingĩ, na kaunti kũlasimĩka kũmantha nzĩa ingĩ sya kũkwatĩĩa ũthũkũmi wayo. Kiteng'ũ easya kana kaunti ya Masakũ, kana kwatĩanĩa na livoti ĩla ĩnaumie ya mwĩki mũnene wa masavu ĩũlũ wa kaunti ya Masakũ, ngalama ya ndĩvi sya mĩsaala nĩsyongelekete nĩkwĩthĩwa ũthũkũmi ũyendeka kwĩthĩwa wĩ mwingĩ, na no nginya kaunti imanthe nzĩa sya kũola ngalama ĩĩ na kũĩkĩĩthya ũthũkũmi ndũnatambaĩka. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ĩtina wa livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ĩla ĩnaumie kaundinĩ syonthe kwonany'a mĩtũmĩĩle ya ilovia, na kaunti mbingĩ nasyo kwoneka syĩna myanya mĩnene ya ilovia, Justus Kĩteng'ũ aweta kana ngalama nene ya kũĩva athũkũmi kaundinĩ ya Masakũ yongeletwe nĩ ũthũkũmi kwĩthĩwa ũyendeka mwingĩ kwĩ mwene nthĩ. Na kaunti mbingĩ nikũnĩkĩte mũno nĩ ngalama nene ya kũĩva athũkũmi, ateo vaĩlĩte kwĩthĩwa na mĩtalala mĩseo ya kũtheesya ngalama ĩno. Devolution yookie back in 2013, na counties syĩ 47 sya inherit kana syoosa athũkũmi ala matũaa ĩvinda ya kanzũ, na ithyĩ ta ĩvinda ĩla Ngavana Mutua ũnaĩ kĩvĩlanĩ, naĩ member of county assembly, na naĩ vo, na tũyũkomina the 5-year tenure, twaĩ at 53%, na ĩla yumie 2022, 2023, ĩnaĩ at 46% on wage bill. Ithyĩ tũendee na ũkita kũmĩtũnga nthĩ, na kĩla kaunti yonthe, kana kaunti syonthe nĩsiendee na ũfight ĩũlũ wa wage bill, nũndũ yĩ ĩũlũ nũndũ wa i project kana departments syĩna wĩa mwingĩ more than what we can be able to handle as a county ũkwenda. So, report ĩla yumie, me right kũlingana na ũndũ yumie, lakini wooka kwa mwene nthĩ, i services nĩtũũsyenda mũno. Vaa inengana ngelekany'o na masivitalĩ manene kaundinĩ ya Masakũ, ala wawetete mekumbĩlĩtwe nĩ ũnyivu wa athũkũmi, na no nginya silikalĩ ya kaunti ĩthĩnĩkĩe maũndũ ma kwĩthĩthya kana ũthũkũmi nĩwaĩla masivitalĩnĩ onthe. Ithyĩ ta level 5 in Machakos, nĩtũ need more clinical officers, tũ need more doctors, na nĩtũ need more nurses. Na oyu tũima need still wage bill yĩ ĩũlũ. Nĩkĩ? Nũndũ wa services. Services sitũ nĩ syĩ ĩũlũ. Nĩtwa devolviwe some of the functions twanengwa syooka kũũ ta counties, na ta head of governance delivery unit nĩnĩ realize-ĩte na ngethĩa kana no matter what we do, na twaendeea, ona tweeka kyaũ, still we need more employee. O ĩngĩ, kwĩanana na livoti ĩno ĩnaumie, ĩweta kana ngalama sya ũthũkũmi ivĩngĩĩsĩtwe mũno nĩ kũselew'a kwa ilovia kuma silikalĩnĩ nene. Na vala ata silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩnalasimĩka kũtũmĩa ilovia ila syosanaw'a sya koti no kana kwaĩlya ũthũkũmi na kũĩkĩĩthya kana vai ũndũ o na ũmwe ũnakwama. Serikali wa William Ruto nĩw'o ũlekalya mbesa ikoka kũũ ground, na ithyĩ ta county ya Masakũ, mũno mũno tũnalĩlaĩa on source revenue, na on source revenue yitũ tũendee na improve. Nĩmwĩsĩ kana mwaka ũsu tweethĩie previous regime ĩla yaĩ ya Governor Mutua, twaatenĩte 1.2 million, na twauma vu twooka mpaka 1.4, twaĩ na 1.3, 1.1, na twathi mpaka 1.43. Weethĩa twĩ na wongeleku wa revenue wa 330 plus million. Na ithyĩ ta kaunti ya Masakũ nĩtwalĩlaie mũno na on source revenue, nũndũ mbesa isyaseleawa, nũndũ twĩ close the financial year ya 2022, 2023, twaĩ nthĩ mũno nthĩnĩ wa equitable share. O ĩngĩ yaelesya nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ kana vaina mĩlati ya kyati kana ya nzeve, na maũndũ onthe mekũnwa na umĩlu mwĩanu, no kana kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmavika isionĩ syonthe sya ndũanĩ vate kũvathũla isio imwe. Vai ka project ka Masakũ, ta head of governance delivery unit, ndesĩ vala kaĩ. Project syonthe itw'ĩka sya nzeve. Nĩnĩthaa nĩsĩ kana project isu nĩtwaa kaunti mbesa, nĩyekĩwa mbesa nĩ members of county assembly, na governor nĩwasya project isu ĩkekwe. Nĩthaa nĩsĩ kana project isu yĩ vo na nĩ real. Na twa review performance ya 2022, 2023. Na performance isu tũna review ya ata? Tũna review ya tũkamanya nĩ kyaũ kĩna deliveriwe each and every ward. Na tũendee na ũndeliver kĩu, nĩtũnookie ĩngĩ twaoka twasisya 2022, budget ya 2022, 2023, etha, for example, nĩ Machakos Central, vaa kwa Mheshimiwa Wangondi, nĩtũnookie twasisya kana kĩla sub location, kĩla location nĩyakwatie development. Aya, kĩla location nayo nĩyakwatie development, na nĩtũnaokie tweeka kĩĩ, kĩla sub location twamina ũnengane development syonthe ya 2022, 2023, nĩtũnasyokie ĩngĩ twasisya kana nthĩnĩ wa approach yitũ ya development ta Machakos, andũ ma Masakũ, nĩtũneekĩie development kĩla vandũ. Twooka twasisya first financial year ya 2022, 2023, ethĩwa nĩ Masakũ, nĩtwanenganie sub location A. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee mũno, mũsyaĩĩsya, ndongoi sya kĩũteti nĩsyakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwatany'a ene nthĩ na kwĩvetangana na ũneeni ũla ũtonya kũmakosany'a ene nthĩ na kũete ithokoo ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya nthĩ ya Kenya na kũmĩkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, Karisa Nzai, nĩwaweta kana ve na vata wa ndongoi kũatĩanĩa na kwĩthĩwa na ũũmwe nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Angelina Musee kuma Kĩsũanĩ nũkũtũelesya. Ene kauntinĩ ya Mombasa, Karisa Nzai, na ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President William Ruto, nĩwasikũlya ndongoi sya kĩũteti kwĩvetangana na ũneeni ũla ũtonya kũmaany'a ene nthĩ na kũete ithokoo. Aiweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya siasa, nĩ ya ene nthĩ kũthũkũmwa nĩ kana maendeeo mavikĩĩe kũkwatĩkana. Na mi nauliza wale viongozi wenzangu wote ambao wanataka viti mbalimbali, we kama unataka kiti mbalimbali, hakuna haja ya kugombana na watu, si uende polepole huko. Mimi nakataa wale viongozi ambao wanataka kugawanya watu kwa misingi ya groups. Hiyo group yako kaa nayo. Kama unafanya kwa mpango wa grupu ambayo ni ya kumsaidia William Samoei Ruto, tutakuunga mkono. Lakini kama ni ya kivyako, wewe hiyo baki nayo mwenyewe. Because sisi tunataka watu ambao wanaweka watu wote pamoja. Nĩwaweta kana ti waĩlu kwona mũtongoi ũsakũĩtwe nĩ ene nthĩ kumya ũneeni ũtaĩlĩte na mwĩkĩanĩsyo wa ndeto, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũthũkũma ene nthĩ na kũmĩkwata mbau mĩvango ya silikalĩ ya kũkĩlya ũkwati na kumanwa na maũndũ ma kĩũteti. Aweta kana mwaka wa 2027 wĩ vaasa, na nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa kũmaete ene nthĩ vamwe nĩ kana mũuo ũvikĩe kũkwatĩkana. Nasikia tu huyu anazozana, anataka ile, yule anataka ile. Sisi hatuko kwa kuzozana, sisi tuko kwa sababu William Samoei Ruto alitutunuku hapa mjini Pwani, hapa Mombasa na pwani nzima kwa jumla. Tulipewa nafasi, wengi ambao tulianguka, wengi ambao tulianguka. Hakujua mrengo huu ni gani, hakujua huyu yuko upande gani. Alisema, "Nyinyi mlinifanyia kazi na mimi nimefaulu, na nyinyi chukueni kazi." Leo tumepata kila mmoja anajipiga kifua na 2027. Nani amekuambia 2027 utakuwa hai? Si umshukuru Mungu na tulete watu wote pamoja, viongozi wote tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tumsaidie William kusimama na yeye kwenda sawasawa. Kavindanĩ kau, Nzai nĩwakũlya ndongoi ila ikuma syamanĩ ingĩ na kũlika kyamanĩ kya UDA kana syama ingĩ sya kĩsiasa kumanwa na mĩtuo ya kũumanga ndongoi ila ingĩ, aiweta kana ti waĩlu. Na tungetaka hata wale wengine waliokuwa vyama vingine, na kama wanataka kujiunga katika chama chetu, tuwakaribishe, maana hii nyumba ni kubwa ya kwamba kila mtu anaweza toshea. Hii nyumba ni kubwa. Sasa hii mambo ya kuwa wewe ukitoka unaenda kutukana yule, we ni kiongozi mtu mzima. Kiongozi huko ulibahatika ukapelekwa shule mpaka ukafika university, lakini ukishika maiki kazi yako ni kutukana kiongozi mwingine. Huo ni inaonesha wewe ulipokwenda shule ulikwenda anguka, maana ulikuwa ni duduvule. Maana duduvule utalijua baada ya matokeo yake yale maneno ambayo anatoa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisoka na mbee kĩthitonĩ kya kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi wa ngũkũ isionĩ syonthe, yu silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũĩmi nĩyambĩĩsye walan'yo wa kũnyaĩĩkya tũswii isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masaku nĩ kenda kũtetheesya kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi na kũkwata ũkwati wa aĩmi ala maendee na kũkĩla. Ũu nĩ kwĩanana na director wa mũvĩa wa ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Masaku, Joseph Nzioka, ũla ĩngĩ wathuthya aĩmi kwĩkonia mũno na ũĩmi ũte wa kũtũmĩa chemical kana organic farming. Daniel Mongela nũkũtũelesya. Director mũveani wa ũĩthya wa indo vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Joseph Nzioka, ndaneena na vilingi wa maũvoo kwa nzĩa yĩ mwanya. Nĩwaelesye kana methĩĩtwe maitwaĩĩsya walany'o wa kũnengane tũswii kwa ikundi sya amwaitũ isionĩ sya ndũanĩ nĩ kenda kũkĩlangya ũĩmi wa ngũkũ na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmeyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ũĩthya wa ngũkũ Masakũ nĩtwĩthĩĩtwe tũiwĩka twĩ na kĩthito mũno. Kwĩsĩla katika county government ya Masakũ, twĩ na ĩla program tũmĩtaa distribution of the KALRO improved kienyeji chicks, kana aĩmi aa nĩtũkoaa tũkamaũĩa, tũkathi Naivasha, Naivasha nĩvo tũkaa tũkaũa ngũkũ ii. Twathi twaũa, nĩmaĩthasya ngũkũ syoo syĩthĩaa syĩ improved, na ũkĩthĩa within a very short time nitonya kũka ika achieve maturity. Kwoou twathi twaũa, nĩtũkaa tũkasyĩthĩsya vaya kwitũ ATC. Na twaĩthya ATC, tũkaĩthya syavika stage ya hatching kana kwalĩkya. Na ĩla twooka twalĩkya, tũswii tũ nĩtũokaa tũkaya twavika mwei ũmwe, na twamina kũvika mwei ũmwe, tũisyoka tũinengane kwa farmer groups ila syĩ katika different wards ya Masakũ. Yu kwoou kwa kĩtumi kyu, nĩtũkĩte ũkethĩa nĩtwongelaa matumbĩ, nũndũ ngũkũ isu twathi twosa Naivasha nĩsyĩkĩtwe ũtafiti na ikoneka kana nitonya kũnengane matumbĩ mengĩ mbee wa ila ngũkũ sitũ sya kyaũ, sya ii sitũ twĩthasya. Pia nĩsyũkaa ũkwĩthĩa nitonya kwĩthĩa syĩ na ũito wĩ ĩũlũ twĩkombea na ngũkũ ila sitũ sya kyaũ, ii twĩthasya mũsyĩ. Na kũvika ũmũnthĩ, ikundi 17 nĩtwinengete tũswii twa tũũ tũtwĩsaa the KALRO improved kienyeji chicks. Nĩtũnengete ikundi 17, twamanenga total ya tũswii 2430. Kĩla kĩkundi ũkethĩa nĩkyakwata tũswii 140. Kwoou, twasisya nĩ kana katika department ya livestock nĩtũendee kwĩka nesa, na nĩtũ expect kana o myaka yũkĩte nĩtũkũ increase production ya kĩla aspect. No ĩvindanĩ yĩu vala wakũlya aĩmi maendee na kwĩkũny'a na ũĩmi wa mbũkũ nĩ kenda kũtũmĩa ũĩmi wa mbũkũ ũla waweta ta ũkũete ũkwati mwingĩ kwa aĩmi, na ĩngĩ ta ũtetheesya aĩmi kũtwaĩĩsya ũĩmi ũte wa ũtũmĩa chemical kana organic farming, nũndũ ũtũmĩa maumao ma mbũkũ kũkũna na kũaa tũmĩtutu tũla tũũlika mĩmeanĩ yoo. Ũĩthya wa mbũkũ. Ũĩthya wa mbũkũ nĩwĩthĩĩtwe ũendee kũ increase in popularity, na twasisya aĩmi mengĩ nĩmaendee kũũkumbatĩa kana kũwosa kwa ũito, nũndũ ũĩthya ũũ wa mbalũkũ kana wa mbũkũ nĩtũtemeaa masyĩtwa me kĩvathũkany'o. Mbũkũ nĩsyũkaa, apart from kwĩthĩa itũnengae ĩla tũmĩtaa nyama, na nyama yĩthĩaa ĩ soft, na ĩla yendekanĩte mũno katika market. Mbũkũ nĩsyĩthĩaa na ĩla tũmĩtaa urine. Urine, kana kwa Kĩkamba twasyaa nĩ maumo ma mbũkũ. Aĩmi mengĩ nĩmatũmĩaa maumo aa ma mbũkũ kũ spray their crops. Na ũkwĩthĩa nĩtwa avoid ila chemicals tũthi katika agroface tũkathi kũaa, tũkoka twa spray, tũkoka tũkoaa syĩndũ mbingĩ ila nĩwetie vu ũĩthya wa, katika ũĩthya wa nzũkĩ. Yu kwoou, aĩmi ala methĩaa me practice ĩla tũmĩtaa organic farming, nĩmatũmĩaa maumo aa ma mbũkũ kũ spray na makwa avoid kũua kyaũ, chemicals from the agroface. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Daniel Mwongela metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tuma ũthyũmũonĩ nĩtũsyokethe ĩtina maũvoo kauta twĩthĩane. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkĩkala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũseo wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa yĩana kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Nĩtwasokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, mũtetei wa mwene nthĩ Makueni Willy Malile nĩwatũla mũtĩ mbunge ya kaunti ya Makueni kwa kwĩthĩwa ĩkomete kũthũkũma wĩa wayo wa ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni. Ĩtina livoti ya mwĩkĩo wa masavu ma silikalĩ mwakanĩ wa ũthũkũmi wa 2022, 2023 kũweta kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩtũmĩĩte naĩ ilovia sya mwene nthĩ. Nthĩnĩ wa ripoti ĩsu, mbunge ya Makueni kwĩsĩla nzamanĩ syayo nĩ ĩmwe ĩkũweta kana ta ĩnaĩviwe mautĩĩo ma ilovia nĩ silikalĩ ya Makueni ũtee wa mĩao. Ene nthĩ meonany'a nzika sya kana mbunge ĩsu nĩkwĩthĩwa ĩtonya kũsekaseka livoti ĩsu kwa umĩlu nũndũ nĩ ĩmwe ĩkonetw'e nthĩnĩ wa ũng'ei wa mbesa sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Makueni. Kama pesa ambazo zilitengwa zikapeanwa bursary zilikuwa 120 million. Tukakuja tukalalamika. Hizo pesa zilikuwa zimepatiwa ma ghost students, tukaongea juu yake. Nimetembea kwa ma TV na kwa maredio, nikatangaza kana kwamba kuna 150 million ilikuwa imetengwa ya kununua mbegu 2022, 2023. Hiyo pesa, mbegu hazikupatikana, alafu tunaambiwa hata Mutula alienda zaidi akatumia 4 million kusambaza hiyo mbegu. Mbegu haipatikani, na pia mafuta ya 4 million imetumika. Kuna pesa ingine ya relief food iko flagged katika ripoti ya Auditor General. Kuna mambo mingi zaidi, hata pesa ya emergency iko flagged na Auditor General. Alafu ma MCA wetu wanaenda pale kwa Minister wa Transport, wanapewa kabarabara, "Wewe enda ukate barabara pale kidogo na unyamaze. Enda ufanye hii na ufanye lile na unyamaze." So we effectively in Makueni, hata ni afadhali Machakos. In Makueni we have no oversight. The assembly is dead. The speaker is compromised. The senator is compromised. These are Wiper family. Because I'm a senator of Wiper, na huyu governor ni wa Wiper, ati siwezi mwambia akuwe answerable to mwananchi. So we are deeply concerned and we are raising these issues because tunataka Mutula Kilonzo atujibu kwa nini pesa zetu zimepotea kulingana na report ya Auditor General. We are just giving them our money. They are stealing, they are looting, they are taking away our taxes. This money is supposed to help the poor. Tunahitaji hizi pesa zisomeshe watoto ambao wamefanya vizuri katika shule, wamefanya mtihani wakafuzu kwenda university, hawana uwezo wa kusoma, lakini badala tutumie hizo pesa kuelimisha hawa, ndio hizo zinaenda kutumika vibaya. Barabara zetu, badala ziwekwe murram, ni grading, ile inaitwa heavy grading. Alafu mvua ikija, ule mchanga wote unavurugwa, unapelekwa River Athi. Hiyo barabara inazidi ikiwa mashimo tu. So, what we are doing is totally unacceptable. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa mwaki na mauta nĩĩvanĩte kwambĩĩsya walany'o wa masukulu kũtũmĩa gas ta nzĩa ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũeka kũtilanga mĩtĩ nĩ kana kũkwata ngũ. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ ũũ Mohamed Liban nũkũweta kana walany'o ũũ wambĩĩsya masukulunĩ 20 ũkoka kavindanĩ kala wavingũa maũvundĩsyo me mwanya ma athũkũmi mũvĩanĩ ũsu kauntinĩ ya Mombasa, ala nĩ syumwa itatũ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi woo nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Where we deal with I'm a petroleum engineer with a specialty in production engineering. Able Deputy President, KCS. Yes. The rest of the introduction will be done by our You have touched about, you know, the school programs on LPG growth strategy. Last week we have advertised for about 20 schools countrywide as a pilot project to see whether we can have LPG for schools that are using firewood. From the analysis of about 7,000 schools we did, about 97% of them are using firewood. So using firewood means what? We are cutting down our trees and we are doing the degradation, isn't it? That is not in line, you know, with the climate, environmental safety. So I've seen from this training that you have also touched on schools, on households, and also at the same time we need to have also to use these tools for identifying, you know, the filling stations, because according to EPRA, we have got about 136 licensed filling stations. If all this one can be put, you know, under GIS, together with our schools and also the petrol stations, then we'll be able effectively enhancing, you know, our safety and security for our product, you know, we are using. Timu wa AFC Leopards nũkimie timu wa Posta Rangers mbao 1 kwa vathei nthĩnĩ wa raundi ya 26 ya mathaũ ma FKF Premier League. Ũsindi ũkwatĩkanie ĩtina wa mũthaũki Kennedy Odhiambo kũvinga ngolu ĩ ndatĩkanĩ ya 40. Offside. Mpira anaubeba na anakwenda nao eneo la kati. Anasema yes, ni goli. Madamu lime Peter Jama. Disemba Kisaka! Wow! Disemba, Dise Kisaka. Jaribu kuileta ndani. Kichwa! Kevington Machika! Jairo! Ishara mkono mmoja. Anaileta ndani uzuri. Kichwa! Kennedy Owino Odhiambo! Yes! Sasa amefungua kaunti yake. Na upiga na ukata. Anao Caleb Olilo anachenga. Olilo! Levis Opio anaokoa uzuri. Imetamatika kutoka Machakos. Posta Rangers 0, FC Leopards 1. Timu wa mũvĩla wa maũ wa Obunga FC na Plateau Queens, ala aingĩ metawa Nyakach Queens, yu nĩmo asindi ma season ya kana ya Chapa Dimba na Safaricom. Ĩtina wa mathaũ aa kũthela, timu ũla ũseũviw'e kuma kwa athaũki ala aseo vyũ wĩthĩwa ũithi nthĩ ya Spain kũkwata maũvundĩsyo mbeange ĩũlũ wa mũvĩla wa maũ. Ile mentality yenye iko pale Nyakach ni kwamba hakuna kitu sisi tunatafuta, bali ni kudefend. Sio mara ya kwanza kuchukua hii trophy, ninataka turudie kuchukua mara ya pili. Tunashukuru Safaricom kwa sababu kuandaa hii mchezo sio rahisi, inagharimu pesa mingi, na tunawashukuru kwa sababu wamekuwa wakisaidia watoto, hasa wachezaji wapate ile exposure ya talent yao. Mi kwanza nina furaha na nataka nishukuru pia Mungu kwa siku ya leo, kwa umbali ametutoa. Kwa sisi tuanze hii tournament haijakuwa ni rahisi hadi tufike hapa pale tumefika. Ni mimi imenijenga, imenitengenezea jina manze. Hapo regional kuchukua MVP iko rahisi pia. Kwa Safaricom wazidi tu kuleta tournament kaa hii, inainua talanta, inajenga talanta manze. But this is a very special Chapa Dimba. It's not just about football. We've engaged local community on medical camps through our foundation, M-Pesa. We are going to be sponsoring the top 150 boys and girls on TVET, a course, a technical course of their choice, which is fantastic. And then also we are starting to educate, to drive financial education, literacy among the boda bodas. Everywhere we've been, we've impacted society beyond football. Fantastic platform that allows us to engage at a grassroots level, because that's the way